Jenerál TNI Andika Perkasa promete sei fasilita formasaun ba membru FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste. Jenerál TNI Muhammad Andika Perkasa hato'o kompromisu ne'e bainhira hala'o vizita ofisiál ba Xefe Estadu Maiór Jenerál Falur Rate Laek iha Kuartél Jenerál F-FDTL, sesta semana ne'e. Jenerál Indonézia ho fitun haat ne'e hateten, nia sente orgullu no onradu tebes iha nia vizita daruak nian mai iha Timor-Leste, no espera katak liuhusi vizita ne'e sei hametin liután relasaun instituisaun rua ne'e, liuliu iha área defeza. Support kerjasama kita tahun depan. Antara lain kan kita akan memberikan seat lebih banyak untuk siswa darat, laut, udara. Karena saat ini rupanya hanya darat saja. Dan itu pun hanya level, kalau tidak salah, level Lemhanas. Nah, jadi kita akan tawarkan lebih banyak seat, mulai dari kapten, captain level, darat, laut, udara, major atau lieutenant colonel, begitu juga, termasuk combined exercise yang troop level. Kita latihan, apakah di Indonesia, tergabung dalam Garuda Shield tahun depan, atau juga yang dilakukan di Timor Leste. Kita sepakat mungkin lebih ke engineer to engineer, troops, engineer troops. Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek, apresia ho ajuda ne'ebé sei fó husi Jenerál TNI Muhammad Andika Perkasa, tanba liuhusi ajuda ne'e bele eleva koñesimentu membru F-FDTL sira. Anteriór ne'ebé ha'u halo, ha'u tiha ona nia liuhusi viral, diskute kooperasaun téknika militár entre Austrália ho Timor-Leste, depois foin daudaun ha'u partisipa reuniaun be saida uluk ba hasoru montaña Shangri-La Dialogue iha saida ne'ebá, iha Singapura, kontinua akredita asuntu sira-ne'e, depois iha foin daudaun ba enkontru SWOT ne'e entre Ázia Indo-Pasífiku nian, jenerál, nasaun sira Indo-Pasífiku nian, ami trata asuntu bilaterál ou multilaterál ou trilaterál. Komemorasaun Loron FALINTIL ba dala 47, loron 20 fulan Agostu tinan ne'e, no iha oportunidade ne'e, Xefe Estadu Timor-Leste mós, José Ramos Horta, sei kondekora Jenerál Andika ho medalla méritu. Ekipa kobertura, GMN.